Hello, nyob zoo os, nyob zoo rau kuv cov niam tsev txhua txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv yuav los tham txog uas ntawm cov niam tsev thiab cov txiv tsev uas sib yuav ntev ntev xyoo muaj tsis tau me nyuam na yom. Ces yog hais tias hnub no koj yog tus niam tsev thiab los yog tias koj yog khub txij nkawm twg es sib yuav ntev ntev xyoo lawm tiam sis muaj tsis tau me nyuam no ces txhob uas ua siab deb los yog hais tias ho los koom kuv nyob rau qhov video ntawm no thiab. Kuv yuav los tham me ntsis txog rau ntawm qhov tias vim li cas peb uas poj niam thiab txiv neej ho muaj tsis tau me nyuam, es tej khub niam txiv muaj tsis tau me nyuam ntawd ne nws ho yog tim leej twg na yom. Puas yog hais tias tim tus niam xwb? Feem coob ces sawv daws peb Hmoob na yom, ces tsis muaj kev paub ntau thiab no ces pheej hais tias yog hais tias tsis muaj tau me nyuam li ntawd no ces yog tim los ntawm tus niam na yom. Tiam sis mas qhov ntawm no los nws yeej yog feem ntau na, feem ntau yeej yog tim los ntawm tus niam, tiam sis mas nws kuj muaj ib feem kuj yog tim los ntawm tus txiv thiab. Yog li ntawd ces kuv cov niam tsev txhua leej txhua tus nej sawv daws ho los koom kuv nyob rau qhov video ntawm no thiab es los peb sawv daws sib cog mus paub hais tias kev muaj tsis tau me nyuam los yog tias xeeb tsis tau tub ki no nws ho yog tim dab tsi los yog tias ho yog tim leej twg, es ho puas yog tim tus niam nkaus xwb ib yam li nkaus tias peb Hmoob ib txwm hais na yom. Ces xws li hais tias kev muaj tsis tau me nyuam no no ces nws kuj muaj xws li hais tias qhov thib ib ces nws tim los ntawm hais tias yus tus niam na, tim tus niam, ho qhov thib ob los nws kuj yog tim los ntawm tus txiv thiab. Yog li ntawd yuav ua li cas kom paub tau hais tias yog uas neb ib txij nkawm es muaj tsis tau me nyuam yog tim tus niam los yog tias tim tus txiv no ces xws li hais tias ho poj niam muaj tsis tau me nyuam nws yog hais tias cov zaus qe nws tsis qoom na yom, coj tau khaub ncaws zoo zoo nkauj txhua hli thiab, tiam sis khaub ncaws tsis tshua tshiab pes tsawg thiab no na. Ces cov no no ces nws kuj yog ib feem hais tias yog cov zaus qe nws tsis qoom tau es xeeb tsis tau me nyuam thiab. Los mus rau tias ib qho txuas ntxiv no ces ho poj niam tias xws li tias coj khaub ncaws nws tsis txwm hli na, coj khaub ncaws tsis txwm hli, coj khaub ncaws mob mob plab mob duav, coj khaub ncaws tsis tshiab, coj khaub ncaws me me heev na yom. Ces ho no no ces yog hais tias muaj tsis tshua laiv me nyuam na yom. Los yog hais tias muaj ib txhia mas muaj me nyuam tiam sis mas nws muaj nyuab nyuab kawg nkaus na, muaj los pheej poob lawm, muaj los pheej poob lawm thiab no na. Los mus rau tias ib hom ntxiv no ces nws yog hais tias nws cia li tu khaub ncaws lawm na, cia li tu khaub ncaws lawm, tsis muaj khaub ncaws coj lawm, tsis muaj mob dab tsi tiam sis mas kuj yog nws cov zaus qe cia li rov qab me lawm thiab. Ces muaj ib txhia ces kuj yog hais tias ib txwm tsis tau muaj dua, sib yuav sib tshiab los los yeej tseem tsis tau muaj na yom. Ho muaj ib txhia no ces kuj yog cov niam tsev tias nej twb ho muaj ib ob tug ua ntej lawm es nej tsam no mam li ho xav rov qab muaj los cia li muaj tsis tau lawm no ces feem no nws puav leej yog feem hais tias yog ho poj niam uas nws ntsib cov teeb meem uas kuv hais no no ces nws yog cov uas muaj me nyuam nyuab nyuab kawg lawm na, muaj me nyuam muaj ntsis nyuab zog lawm na yom. Nws tsis thooj yam li cov tias xav cia muaj thaum twg ces yeej xav maj muaj tau thaum ntawd, nws tsis yog li ntawd lawm thiab. Dhau ntawm qhov coj khaub ncaws nws tsis zoo nkauj los yog tias muaj teeb meem rau cov zaus qe ntawm no lawm no ces nws kuj muaj ib qho xws li hais tias yog cov niam tsev uas coj khaub ncaws loj loj, coj khaub ncaws dawb loj loj na, coj khaub ncaws dawb loj loj xws li tias muaj cov dawb dawb los khub khub yus tej ris me tas li tas li thiab, yus hnov yus tus kheej tsw ntxhiab tsw phem thiab txob khaws chaw mos na yom. Ces ho no no ces yog hais tias nim no nws mob me xwb no ces yeej xav maj muaj tau me nyuam na, tiam sis mas yog hais tias mob loj loj lawm no los kuj muaj tsis tau thiab na yom. Ho dhau qhov ntawd lawm no ces nws yog los ntawm tus txiv, yog hais tias ho txiv neej xws li hais tias yeej nrog tau yus tus txij nkawm pw tas li txhua txhua lub sij hawm, tiam sis koj cov dej nws tsis nro na yom. Koj cov dej nws ntshiab ntshiab no ces cov no nws txhais tau hais tias yog koj cov kab me nyuam nws tsis muaj zog lawm es koj yuav xav maj xeeb tsis tau me nyuam rau hauv koj tus txij nkawm lub cev. Ho qhov thib ob tuaj yog cov txiv neej uas nws tsis muaj qhov xav nrog yus tus txij nkawm pw ua txij ua nkawm li ob peb hmo tej los nyuam qhuav pw tau ib zaug xwb, tej thaum mas twb lawm tsheej kaum tawm hmo tej los nyuam qhuav pw tau ib zaug xwb, ces cov txiv neej ntawm no yog cov tias yuav xav maj muaj tsis tau me nyuam thiab na yom. Ces yog hais tias kev muaj tsis tau me nyuam nyob rau ntawm neb ib txij nkawm ces neb ho mloog seb uas neb ho yog tim rau qhov twg lawm no ces txhob siab deb hu rau kuv na yom, kuv kuj muaj tus tshuaj yuav los pab tau leej niam los yog tias leej txiv kom ho cov roj ntsha zoo tej ho xeeb tau tub ki thiab. Xws li hais tias ntawm no nws yog tag nrho kuv xub tshuaj siv rau ib txij nkawm na. Lub ntawm no nws ces yog lub hais tias siv pab kho cov zaus qe kom qoos muaj zog thiab cov zaus qe kom loj tau, kom coj tau khaub ncaws zoo nkauj, coj tau khaub ncaws tshiab muaj tau me nyuam thiab. Ho lub ntawm no no ces nws yog lub hais tias siv nqus cov kua khaub ncaws dawb uas txob khaum chaw mos es kom uas txhob tom txiv neej cov kab me nyuam tuag tag thiaj li yuav xeeb tau me nyuam na. Yog tias cov mob viab loj loj los yog tias coj khaub ncaws dawb loj loj ces muaj tsis tau ces lub no yog lub yuav los mus pab kho tau na yom. Ho lub ntawm no no ces nws yog lub tshuaj txiv neej uas yuav los mus kho rau cov txiv neej uas zoo li kuv hais tag los kom muaj tau me nyuam los yog tias kom muaj zog ua tau txiv neej na. Ces tag nrho xub ntawm no no ces nws yog xub tshuaj uas pab rau cov niam txiv uas muaj tsis tau me nyuam xeeb tsis tau tub ki, txawm sib yuav ntev npaum cas los xav